Dami ni di batana sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramuti ati-ati doho pikiran muna be di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam sukacita, salam sudedesis. Sarihon ngulu partodiomu. Akadongan na hinaholongan, selamat beribadah Manginang nabuy marbinggu sadarion. Manotong marlas ni roha. Diakka manami na namin na subuy marminggu. Alan yakka ulaw, citaonon, arsak parsahiton, doho diakka manami na namin nung matuan nung sudagogo. Tangyang nami tuhat tama na mamasumasu mo sa dohot na. Malu makasahi amanginang tarapol arsak ni roha muna. Di perrohai mahamu akka na marlas ni roha. Bapak saudara-saudara, mari firman Tuhan bagi kita di minggu hari ini 2 Korin tolu ayat 2 sahatu ayat onom sonoma hatana. Hamudo surat nami naung sinuraton tu bagasan roha nami na tinadda jala jinahani saluhut jolma. Ay taddado hamu surat ni Kristus na hupature hami sinurat sodohot tinta marhite siya todini debata na mangulu ido dada tu panurata badu alai di panurata daging ima ate-ate. Pos dorohanami taringot tusi tu debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami siya diri nami anggotung mamikiri agia aha siya diri nami. Sadok siya debatado hatawon nami. Ibana do patauhon hami gabi parhalado di padan na baru na marhite siya todii. Dada marhite siya surat. Ay namamundo do surat todii do panguluhon. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara na parjolo sahali di minggu bolon sadarion. Dohonon nabi matuhita selamat berjubileum 125 tahun zending HKBP. Amanami na nami marulupuluk mahita huhuk mandok moliate mamuji-muji de pata. Ay di minggu sadarion gonok mas 125 tahun perdalanan ni zending HKBP. Para raton barita nauli papatarhon harajau ni de pata. Tua kadongata na somanada asiniroha ni Kristus Jesus tuhatai. Jala sadok huriatta HKBP sadarion makalason perayaan jubileum 125 tahun zending HKBP. Jala di tahun 2020 paton. Tamahita madok mauliati tu debata. Ala nunga ditongos huriatta HKBP 12 halak misionaris padita na lahomar barita nauli bermisi tu daerah Afrika sekitarnya ke luar negeri. Nang di tonga-tonga nih bang sotope di Indonesia. Totong do nunga dihobasi lam dihobasi HKBP parbari tahun nauli bermisi nang di tonga-tonga nih bang sota. Amangin ang halonga nga bulot doy na jala na tao puji-pujian tu di bata. Jala totong mahita manangyakon aka misionaris parbarita dauli. Namar situ tu mamaritahon asinirohan ni di bata. Luar ni Indonesia nang kapadita nadong di tonga-tonga ni negarata di huriata. Bapak saudara-saudara, firman Tuhan hari ini untuk kita hamudo surat ni Kristus. Jala takas doi di hati dakon apostel Paulus marhiti barita nauli sadarion di dok donak kining nunga tabege hamudo surat ni Kristus. Ahado amang inang nanay sihang uluhonota siyan barita nauli di minggu sadarion. Baik evangelium, baik nang siyan epistel. Adong 4 hal siyan dulhonon nami. Nanay sihang uluhonota di perdalanan ningguluta songonak kana porsia di Jesus Kristus tuhatay. Naparjolo amang inang molo didok surat ni Kristus. Lapatan na hataridaan ni buhi ni Kristus nagu asiniroha ikon tarida nang dihida. Gambaran wajah Kristus Yesus yang penuh dengan kasih setia harus senantiasa terpancar dalam diri kita, terpancar juga melalui keluarga kita, melalui komunitas kita, dan juga di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah umat. Nagu asiniroha do Jesus Kristus tuhatai. Jalap takas doi di hati dakon natar surati Kristus Jesus do si palua na sumehon hosana humokop hita
halak pardosa. Di bahini nang patarida honota, kubaran ni buhi ni Kristus, na labok malilungi. Jalan aku asi di rohai. Akahata hanguluat do na seto tong ruar siap pamanganna. Naik kom maadongi tarida nang dihita. Di dia pehita maringanan. Ahap ya kaulota. Di dia pehita mangula akaulota na maragami. Tapatarida hom mamanginang buhi ni Kristusi. Manodangi akadongata na marsak. Manodangi akadongata na mahiu. Mangalihon gogo. Apul-apul tuakka na dibagasan si taonon dohot akka ragam hasosahan. Ima na parjolo. Napaduahon molo didok surat ni Kristus. Ikon miyan ma Kristusi dirohata dinguluta. Idubay na didok nakining dibagasan ati-ati. Ima ati-ati ninna apostoli. Aman namin na hinaholongan molo didok tutu surat ni Kristus. Naik komian ma Kristusi di bangasan rohata. Maniroi rohan ang pikirata mangulahon akaulaw na denggan hobar tulobo ni rohana. Unang dang mian Kristusi di nguluta. Alay ikon marsihoho may di bagasan ati-atita. Asalam tau hita. Manirang na denggan doho na roha. Asalam tau hita. Manubut lomo ni rohan itu hani. Dia do nanay si hangulu honota, mabahen sangap di goar ni debata. Napatuluhon, molo didok surat ni Kristus amanginang. Ikon molo, ya, molo adong pitaulak kanadinggan di perdalanan ni nguluton, dangala ni hadiriotai. Alay, ala ni gugu doho huaso ni debata, namangutar hita patupahon sa luhut nai. Kalau dikatakan surat Kristus, janganlah kita mengira bahwa kalau kita melakukan kebaikan, kalau kita melakukan perbuatan-perbuatan yang terpuji, itu semua karena kebolehan kita, karena kelebihan kita, karena semua yang kita punya. Tetapi kita harus menyadari bahwa semuanya itu atas dorongan roh Tuhan yang senantiasa ada dalam diri kita. Amanginang, dang terpatupahita agi aha, molo so sinodangan ni todi ni debata. Di bahini molo tung nadengga pinataulay ala ni debata dui. Molo tung taula hoppe tapatupa piakka nadengga tudongata tuakka hobbar balota tuakka na humaliang. Ya. Ima tadda pabua naung tajalo do asini rohani debata marhite Kristus Yesus. Karena kita telah dikasihi, maka kita pun harus mengasihi orang-orang yang ada di sekitar kita. Di bahini Maria manginang semakin bersungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan sebagai tanda bahwa kita telah mengenal Kristus dalam kehidupan kita. Manginang ya, mari kita semakin bersungguh-sungguh melakukan kebaikan, membantu orang-orang yang membutuhkan itu. Bukan karena banyaknya, tetapi karena kita mengenal pengorbanan Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Dan yang keempat, amanginang molo didok surat ni Kristus olo matong marhaladoi. Ya, isido nakining ubah didok apostol Paulus lumobi di ayat onom ibana do patauhon hami gabe perhaladu di padan nai baru namarhiti sian tonti. Imatong hataridaan ni surat ni Kristus dihita kamanginang olo marhaladoi. Ya, olo marhaladoi. Dang hudo olo marhalado. Ya, itu beda Bapak Saudara. Ya, mau melayani. Beda dengan mau jadi pelayan, kan begitu. Ya, amanginang, mari olo mahita marhaladoi di tonga-tonga ni nguluta. Na marhaladoi do hita di tonga ni keluarga, di tonga ni komunitas, di tonga ni huria. Ya. Kita harus melayani juga, saling melayani di tengah keluarga, di tengah komunitas kita, perkumpulan kita, persekutuan, marga kita, dan juga apalagi di tengah-tengah gereja. Bapak saudara-saudara, sebagaimana yang dikatakan oleh epistel di minggu hari ini, olo marbarita nauli, salah satu contoh, ya, marhaladoi. Lau mahamut sadok portubion, baritahon habuma, kandina nakining di episteli. Maka salah satu tanda bahwa kita adalah surat Kristus, kita mau melayani.
Ate amang inang da, unang sahudok, say hudok do totong, unang sakot di ho barita na uli. Alay doho mahoy nang doho maho amang marbarita na uli, marhite na mamaritahon asinirohan ni debata. Mga puli do ngammu pe, marhaladui do dohonon guarni i. Mga lehon akka pangurupi pe, doho mendukung akka program kegiatan gereja, itu juga adalah bagian dari saling melayani. Atau nga namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Mari amang inang, selamat mensyukuri berkat Tuhan. Kita adalah surat Kristus. Martua doa kana tumangihon hata ni dibata, jalan nau piopsa. Di perbadiai dibatasi pardami mahamu gabe sundengan. Jalan diramoti marohan ang pikiran muna, ya sohan surahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.